Wystawa Wielka Wojna poświęcona jest I wojnie światowej. Ułożona w taki sposób, powiedziałabym, chronologiczny, że ma swój początek i koniec, także dobrze byłoby ją oglądać w wyznaczonym kierunku, że tak powiem, bo wtedy nabiera więcej sensu. Podzielony jest na 4 kolejne części. Pierwsza z nich to ofensywa, druga część wystawy to apokalipsa i trzecia okaleczenie i rozpad jest w zasadzie taką współgrającą częścią, tylko tym razem dotyczy ona ludzi. I kolejna część, Nowy Porządek, opowiada o odbudowie świata po zniszczeniach wojennych, o próbie takiej rekonstrukcji i świata, i ciała tak naprawdę, bo pokazujemy również i filmy, i obrazy, które pokazują, jak ludzie próbują się uporać z doznanymi na wojnie ranami. Wystawa opowiada o tym, w jaki sposób transformowały języki artystyczne w związku z wojną i przede wszystkim interesuje nas spojrzenie na to, jak zmieniała się sztuka nowoczesna i awangardowa. Bardzo ciekawie pokazuje właśnie to przez ten pryzmat doświadczenie wojny, jak takie wydarzenia przyczyniają się do zmian właśnie w sztukach plastycznych, ale także jak bardzo różni się ich odbiór i tym samym ten wpływ kulturowy w zależności od tego, jak one tak naprawdę wpływają na dane społeczeństwo czy daną grupę ludzi. Tutaj należy zwrócić uwagę, jak ciekawie właśnie przebiegały te zmiany w zależności od tego, z którego kraju pochodzili artyści i jak właśnie ta wojna przebiegała w tym kręgu. Pierwsza wojna światowa zupełnie inaczej jest pamiętana i zapisana w kulturze wschodniej i zachodniej Europy. Dla zachodniej Europy Wielka Wojna, czyli tak jak nazywamy ją w tej części Europy, Pierwsza wojna światowa, była pierwszym doświadczeniem globalnej katastrofy, momentem, kiedy dotychczasowy świat, porządek, na jakim się opierał, rozpadał się i przyszłość była nieznana. Dla Europy Wschodniej to jest też doświadczenie związane z rozpadem, z zagładą, z końcem świata, z horrorem i okrucieństwami, ale zarazem jest to doświadczenie związane z takim poczuciem nadziei, które wynikało z faktu, że pierwsza wojna światowa przyniosła odrodzenie niektórych państw, narodziny nowych państw, a także 2 wielkie rewolucje, czyli rewolucję październikową i rewolucję węgierską.